anziani. Assittati ntê sigghiteddi, talìinu silinziusi, ci pàssanu pi la testa tanti cosi. N'hannu passatu accussì tanti ntâ so vita, pi li figli e li niputi hannu datu la saluti, s'hannu fattu guerri e patutu fami, e ci hannu lassatu virazza, peri e mani pi salvàricci i terri macari ê padani. Ma chiddi ora ca ci hannu a menti cutta, ora ci hannu benessiri, si sèntinu ciù ricchi e forti e 'un ci ni futti nenti se i so ciuma s'arrussàrunu cô sangu dê nostri e dê so morti. Ci voli sempri coccarunu chi ci l'ha rivurdari ca i ciuma sempri janchi avìssinu a ristari. Figghi mei, na cosa ranni assai nun v'ata a scurdari mai, ca a libirtà ca avemu oggi nun n'ha datu né stu guvernu e mancu u Patri Eternu, ma sti quattru poviri anziani ca sunu stanchi di parrari, sunu stanchi di pinsari e di sintìrivi macari lamintari, e se i taliati boni certi mumenti sunu stanchi macari di campari.